Allow me to laugh o. Please, just allow me to laugh because I want to laugh very loud. Allow me to laugh out loud. And also allow me to laugh out with my full chest. Kolo Mental. So yo, you knew. Really, my people, the secret of Judy Austin has been revealed. The information don reach my table. The reason why Judy Austin cannot breastfeed her baby, I get the full details in my hand. They don download am for me. And I've been waiting for this download for a very long time. Finally, the secret is here. They have downloaded for me what happened. Ah, they don cover the thing, eh? They cover the thing very well for me. So that I can fit cover for you people. I can explain. Before we go, una good morning, afternoon, and evening. Welcome back to Ada Universe TV. If you never subscribe, quickly subscribe. If you don subscribe already, I say thank you. Follow me on my Facebook page. If you dey watch me from Facebook, please press the button that said follow. Put on your notification bell always. My people, na juju ekwensu matter na I carry come for una today. When this secret happen, Yo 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 tell Juju Juju say make e no talk am for social media. Juju Ekwensu come say she go talk am, say because bloggers go come dey carry am, make she first use her mouth talk am. Yo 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 no gree. But if una watch the video wey she do yesterday, she confirm am. Somebody send a video say, "Abeg, take your time, listen to this video. Judy Austin don finally confess the sickness that she has." Una see the way e breast big. Since she born pikin, she no fit breastfeed her pikin. She cannot breastfeed the pikin wey God give am. It cannot be breastfeed because she's sick. She have a very bad illness. She get sickness for her body. That's why she cannot breastfeed the baby, my people. The secret is here. The God of Queen May. May said, "My God will judge you people." You guys thought she was joking. Make una sit down, abeg. Don't be in a hurry. Make I give una the koko, the way the matter take happen. The way e take play. I want make I knack am give una for here. My people, my people. Make una see wetin person dey do person o. May sit down for her own house, jejereje. Dey mind her business with her children and her husband. Dey try to live her own life, jejereje. Because if you know that woman, Queen, she no dey find somebody trouble. She dey suffer, dey do her own. But where you dey mind your business, people go dey find your trouble. That is the problem. Where you are minding your business, people, they are not minding their business. They will be looking for your trouble. Now, make I give una the koko. Judy Ekwensu. Judy Ekwensu. Husband snatcher. Husband gbaba. Husband gbabis gbabis. She get a serious illness. She get serious illness wey dey dry blood for her body. Wey make her no dey get blood. Okay? Make una dey listen to me o. Now, that illness wey no dey make am dey get blood for body, they say it's very bad. Doctor come tell am say when she get that belle, e dey very risky. Say e take by the grace of God for am to born that belle, to born that pikin, because she na psychiatric Patience. She get mental issue. She dey go psychiatric hospital, dey come out every day. She get the madness for her body. 5 minutes she's fine, 10 minutes she's not okay. Now, she get a very bad illness wey dey dry blood for her body. Number one. Number two, she's mental. She's crazy, crazy. She's koloi, koloi. She's maddy, maddy. Okay? She's maddy, maddy in her blood. She's koloing, koloing. 5 minutes fine, 5 minutes not fine, 2 minutes fine, 2 minutes not fine. She have kolo, kolo. They don rush am go psychiatric hospital as me and her dey talk so. Thirdly, she get the prepre. She dey talk pee of the prepre. He say online in-laws don give her the prepre. Hey, what? He say online in-laws don give her the prepre. So as I'm talking to you right now, she get the prepre. Una see that the prepre wey he give me last year. Back to sender wey online in-law dey pray. They now transfer the prepre to her. So she's the one that have the prepre now, not me. For your information. Okay? So Juju Ekwensu has the prepre in her body. She does not have only the prepre. I'm going to leak all her secret. She say she wan come talk, say she get a mental, say she dey kolo kolo. You say for what? Make you not talk am, say people go laugh them. Now he come talk say online in-laws, they know everything. If I go hospital just now, person see me for mental house, they'll come tell them say mental hospital we see Judy also, they go snap me picture. Let me just come and say it. One of their videos, she now mistakenly and said something like that. Now the person send out to me, we screenshot that place. We come hold that place. Where she confirm it that she has the prepre. The prepre wey they dey pray make May get. Now they get am now. Yes. Now they get it the prepre now. Now they dey sick now. Now let me go down why e no fit breastfeed pikin. They say the pill wey she dey take, medicine, make I dey speak am well. The medicine wey e dey take, that medicine no fit permit am, no go fit allow am. You dey hear? The medicine no go allow am to breastfeed pikin for the prepre. The pikin is not healthy because she dey for under that pill wey she take get belle. Because she wan born by all means to give yo yo yo. So they say the pikin no dey healthy. Even the pikin get health issue. Of course, e go get health issue. Kukuma na snake. So that one dey for one. That na story for another day. They say the pikin get health issue. Okay? Apart from that health issue wey the pikin get now, wey she dey drink medicine, wey she no born that pikin normal, she dey drink kolo kolo mental medicine. So she dey drink three medicine. The diagnose wey they diagnose am wey the thing wey dey dry blood, the medicine dey there. The prepare medicine, e dey there. Kolo mental medicine, e dey there. So she dey take three type of medicine a day. Every day, Judy Austin dey under medication. Every day, Judy Austin dey under medication. My people, e dey run cold koi. She's a patient of psychiatric hospital. He say na online in-laws, na he dey blame. Say na online in-laws, na he give am the prepare. The time wey you come dey do pepper dem, you and your yo yo yo, dey give May. Wey May enter the pepper, wey e take by the grace of God for the woman to come out. The pepper na don transfer to Juju Ekwensu. So Juju Ekwensu and Juju Amosu has the pepper now. Apart from the pepper wey e get, guys, make una dey listen o. As she get the pepper now, she dey battle for the pepper. She dey battle for the pepper, my people. Now, she's koloing mental. Now she's koloing mental. As me and you dey talk so, Judy Ekwensu was rushed to psychiatric hospital. She's a patient to psychiatric hospital right now. Una dey hear me so, my people. It's not a small something. It is a very big matter. I say no. Only my ear no go hear this one. Una need to hear am. She don run kolo. She don rush. They don rush am go psychiatric hospital. His brother dey draw am for one corner. When e be say pastor see am say na him dey kpai all the pikin wey dey for his brother girlfriend belle. Una see am. So guys, I wan leave una for here. I go see una for my next video. Abeg share this video, subscribe, like. I'll see you guys on my next video.